Саха Республикатын суверенитетын ылыммыппыт күнүнэн музей коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Саха Республиката суверенитетын ылынарыгар бэрт элбэх историческай түһүмэхтэри ааспыта. Ол курдук аан бастаан Российскай империяҕа холбонуохпутуттан ыла Бороҕон улууһун кулубата Сэһэн Ардьагып 1789 сыллаахха Екатерина II ыраахтааҕы сахалар былааннарын илдьэн туттарбыта. Бу сахалар былааннарыгар норуоппут быраабын аан бастаан туруулаһан турар. Иккис атаабынан 1827 сыллаахха Степной Дума тэриллиитэ буолар бастакы Степной Дума родоначальнигынан Иван Мигалкин ананан турар. Бу государственнай орган аан бастаан сахалар бэйэлэрин салайыныыларыгар бастакы холонууларын курдук көрүөххэ сөп. 1906 сыллаахха саха саарына Василий Васильевич Никифоров Сахалар союзтарын тэрийэн бэрт элбэх политическай уонна экономическай туруорсуулары оччотооҕу Россия үрдүкү салалтатыгар туруорсубутун биһиги билэбит. Сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ 1922 сыллаахха муус устар Хүббэкки күнүгэр автономнай республика статуһун ылан бэйэбит конституцияланан, границаланан бастакы государственность олугар тахсыбыппыт. Эһиил 100 сылын көрсүөхпүт. Ити курдук хайа баҕарар государство бэйэтин историятыгар бэрт элбэх кэрдиис кэмнэрин ааһарын историческай чахчылар туоһулууллар. 1990 сылтан Сэбиэскэй Союз дириҥ политическай уонна экономическай кризиска киириитин кэмигэр, дойду ыһыллар кэмигэр биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн суверенитет ылары ситиспиппит. Саха Республикатын Конституцията ылыллыан иннинэ Россия салалтатын кытта федеративнай дуогабар түһэрсэн, саҥа политическай аренаҕа тахсыбыт Россия государствотын кытта бастакы экономическай, политическай сүбэлэһиилэри түһэрсэри ситиспитэ. Суверенитет ылыллыбытын кэннэ Конституционнай комиссия тэриллэн, биһиги республикабыт оччолорго 1992 сыллаахха Россия Конституцията ылыллыан иннинэ бу политическай, экономическай суолталаах государствоны тутулун сүрүннүүр докумуон ылыллан турар. Конституционнай бөлөх састаабыгар профессиональнай олус күүстээх састаап талыллан үлэлээбитэ. Власов Василий Михайлович, Жирков Егор Петрович, Винокурова Ульяна Алексеевна, юрист Миронов Дмитрий Николаевич уонна да атыттар үлэлээбиттэрэ. Биһиги улууспутугар быйыл элбэх юбилейнай даталар бааллар. Ол курдук сахалар союзтарын чилиэнэ Говоров Иннокентий Степанович 165 сыла, Готовцев Пантелеймон Егорович 165 сааһа, областной управа суруксутунан үлэлээбит саха интеллигенциятын бастакы сирдьитэ, общественнай деятель Никифоров Василий Васильевич 155 сыла. Саха дьахталларыттан бастакы профессиональнай быраас Афанасьева Надежда Петровна 125 сааһын туолар. СССР Верховнай Советын депутата, Бочуот Знага орденын кавалера, Кыччама холкуос ыанньыксыта Олесова Ирина Дмитриевна 105 сааһын туолар. Биһиги биир киэн туттар киһибит Российскай Федерация үлэҕэ геройа ыанньыксыт Готовцев Михаил Николаевич быйыл 75 сааһын туолар. Жирков Александр Николаевич Государственнай собрание 5 нүөмэрдээх мунньаҕар спикера, аан дойду норуоттарын эпостарын ассоциациятын вице-президенэ, Депутаттан уонна спикер курдук улахан дуоһунаска олорон сылдьан республика олоҕун туруктаах буоларыгар элбэх сокуоннары Ил Түмэҥҥэ уонна Государственнай Думаҕа туруорсубута. Россия сокуону оҥорор органыгар федеральнай таһымнаах политик быйыл 65 сааһын туолар. Бу барыбытыгар суолталаах күнүнэн биһи коллектив ааттан өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт барыгытыгар үтүө доруобуйаны, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри республикабыт өрүү чэчирии сайда тур.